Ngasisu mahausa-gumna mayamgidamakta nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpi Sia Haobijam. Wari asigi mamingna Rajkumarigi Mapuroiba Thawai Nupa. Thaina mamangai matam amada ningthau panba laibak amada laisna kaubi Rajkumari ama leirami. Rajkumari laisna laibak ningthau khombagi amata pokjabi machanupi Rajkumari ni. Rajkumari laisnana pokpa matamda mama lei masijado taibangpal asi thadoktuna sikhirami. Maram aduna Rajkumari laisnabu mama yaudana mapa ningthau khombana piklingai matamdagi yoklakpani. Rajkumari laisna masak matau aduki matik phajai. Mapabung ningthauna haiba wabu yamna luna khanjai. Rajkumari laisnana angang oiringai matamdagi hauna laisabi pharaba phauba konunggi wangma landuna chatri. Rajkumari laisnana konungdagi hendoktriba asigi maramdi Rajkumari laisnana taibangpal asida khongdarakpa numit aduda konunggi amaiba aduna laibak ningthau khombagi mafamda asumna hairami. Iningthaugi nauna phangjariba Rajkumari asi matik mayai khara kalli. Maram aduna Rajkumari asina masagi sahi 18 sudriba phawbadi konunggi manungdagi hendokhanbiganu. Asina laibak miyamgi amadi iningthaugi khudong thiba kayadagi ngakthokpa ngamgani. Konunggi amaiba aduna machanupi Rajkumari laisna asi matik mayai kalli. Matik mayai leiba angang amani haibadagi laibak miyamgi amadi ningthau masagi khudong thibasing nangdanabagidamakta ningthau khombana machanupi Rajkumari laisnabu konungdagi hendokhankhidabani. Nongmagi numittani Rajkumari laisnado mapabung ningthaugi manakta changlaklami. Machanupina changlakliba aduda mapabung ningthau khombana asumna hairei. Ichana ipagi nakta changlakpabu kari hainingba leibage. Ichagi kari awatpa leigene. Rajkumari laisnana mapabung ningthauda asumna khumlai. Ipa ningthau nasagi awatpa kari amata leite. Ipa ningthauda nachana karigumba amata hangjagi haiduna ipa ningthaugi nakta changjarakpani. Ichana hangningliba ado karino ipada hairodana. Ipa ningthau nachana hangningliba wase ipa ningthau natana atai kana amatada tahaningde. Machanupi Rajkumarigi wado taraba matung ningthau khombana magi phamnaibasing aduda asumna hairaklami. Phamnaiba pumnamak nasa nasagi phamphamda adumak lengdana leiramu. Ai isanupi Rajkumari na hangningliba ase karino haibadu amukta hanglukhige. Konunggi phamnaibasing aduna amatta oina asumna khumlai. Phagani iningthau nanai aikhoi iningthaubu lakpa ngaijaramge. Ningthau khombado machanupi Rajkumariga punna konunggi leikol adomda laklami. Ningthau khombana machanupi Rajkumari laisnada asumna hairei. Leikol asidadi ipa ichanatana miyoi kana amata leitre. Ichana ipada hangningliba ado karino hanglodana. Rajkumari laisnana mapabung ningthauda asumna hairei. Ipa ningthau nachana piklingai matam adudagi hauna haujik laisabi pharaba asi phauda konung manung asidagi hendokhandriba asibu karigino nachada amukta haibiyu. Ningthau khomba machanupina hangliba wahang ado nongma natraga nongmadi machanupina magi mafamda soidana hanglaklagani haiba khanduna leirakpani. Adubu ngasidi wahang adumak machanupi Rajkumari laisnana hanglakle. Ningthau khombana machanupi Rajkumari laisnada asumna hairei.
Ipagi lesna, ipana ichabu konung asidagi hendokhandriba asigi maramdi konunggi wangma asida phatraba huran chenthi tauba miyoi kaya amalai ichabu phatraba miyoi sing adugi makhutta khudong thiba nanghanba ipana pamdaba adugini ichabu ngasi phawba konung manungdagi hendokhandribase ningthau khombana masagi mafamda asengba wari ado masanupida hairabadi nungai khiroi khanduna asengba wari ado lotchinduna oidaba wa oina haijilibani Rajkumari leisna mapabung ningthauna hairiba wa ado thazaba ngamlamde adubu mapabung ningthaudadi thazadaba ado uthoklamde Rajkumari leisnana asumna hairei ipa ningthau nacha naitum ithanta asum konungda leibase ware maram aduna ipa ningthauna aigi ita kharabu konung manungda thambiyu ningthau khombana machanupida asumna khumlai isagi nata ado haujikmak ipana lanmi thaduna kauhalurage Rajkumari leisnado harauna asumna haijarai ipa ningthau aigi ita singdo ngasimak nachagi nakta thabirauko hoi hoi ipana isagi nata ngasimak soidana isagi nakta tharaklage atai atopa kari hainingba leiribage ichabo ipa ningthau nacha atai hainingba karisu leitre phare phare adudi konungda amuk changlasi ipasu leibaki oiba aruba wa khanagadaba lei asi haiduna ningthau khomba amadi Rajkumari leisnado konungda changlaklami ningthau khomba wa tanapham ka aduda changkhre Rajkumari leisnasu magi kada changlaklaga hipthaduna leirami Rajkumari leisnado mathanta asumna haijei ipa ningthau aibu konungdagi hendokhandriba ase konunggi wangmada phattaba miyoi singna aibu khudong thiba nanghangani haibagidi oiroi karigumba wafam ama ipa ningthauna aigi ifamdagi lotuna thamli haibase nacha khangi asi hairaga Rajkumari leisnado magi phamungduda koina yenglami aduga asumna haijei chekpal marina ikoi koisinba ka manung asida leiriba Thawai pandaba mitamsing asiga aigi punsigabu karida khetnaribage mitamsing asisu chekpal marina koisiliba ka asidagi hendokpanate aisu ka asidagi hendokcharabasu wanglaba konunggi chekpal asibu hendoktuna nongmata chatpa phangjade asi hairaga Rajkumari leisnado Thawai yaudaba mitam ado konduna tumthaki ningthau khombasu magi phamnaibasing aduga laibaki oiba wari sanaba loiraduna haugatlage haiduna taubaga manai ama changlaktuna asumna hairaklami iningthauna takpibagi matung ina nanaina laibak asidagi mayum pandribi nupi kharabu konungda pujarakli ningthaugi manai asina purakliba mayum pandribi nupising ado macha nupi Rajkumari leisnagi mata oinyanaba ningthau khombana purau haiduna manai aduda haikhibagi manai aduna nupising adubu konungda puraklibani ningthau khombana manai aduda asumna hairei nahakna puraklibi nupising aduna setna innaba fijol anauba piduna hongdokhalu manai nupa aduna khumlai phagani iningthau nanai ai iningthauna takpiba ado haujikmak pangthokjage asi hairamlaga manai ado thokre ningthau khombasu machanupi Rajkumari ki kada laklami machanupi leisnana ningaidana tumliba ado yengduna asumna haije aigi ichanupi leisna se kayada nungaina tumlibano masanadi leisabi phare haijariba adubu mapa aigi mittadi angang pisak amagum uri haibase khangjadribanine ningthau khomba nungaina tumlibi machanupi Rajkumari ki manakta phamthaduna tumlibi machanupi bu haudokli ipagi leisna
ipana kauribase, isabu tabro, ipagi leisna haugatlo. Mapa ningthawna kauribado taraduna leisna mikap thoklaklami, aduga mapa ningthawda asumna hairei. Ipa ningthaw, matamse yamna thenglabro. Ningthaw khombana machanupida tapna asumna hairei. Thengdri, ichabu tumninglibro, tumkhige haibro. Ipa ningthaw, ai tumningdre, tumlaroige. Phare, ipana isabu haudoklibase, ichana ngasai nata sananaba haibado ipana lanmi thaduna konungda kaururabani. Leisna mapa ningthawgi wadu tabada harauna, mapa ningthawda konjai, aduga asumna hairei. Ipa ningthaw, nasagi itasingdi kadaino. Haugatlo, aduga ichagi kagi thongse hangdoktuna leikolomda yengu, kana leibage haibado khanglani. Leisna adu sat haugatuna magi kagi thong ado hangdoktuna leikolomda yenglobada magi chahi longa oibi nupi kharana leising adugi marakta sattuna leiribado urami. Leisna nupi sing adubu ubada haraujai. Ngaihak yenglamlaga mapa ningthawda asumna hairei. Ipa ningthaw, ai ita singi manakta leikolda chatluge. Ita singa punduna nungai ba wari kaya sanaruge. Ningthaw khombana khumlai. Chatlo, nata singa punna laiminazaruro. Leisna magi kadagi thoklaklaga leikol ado tamna chatki. Leikol adu yauduna leiramliba nupising aduga punna harauna laiminazai. Mapa ningthaw khombasu machanupi Rajkumari leisnana matasing aduga harauna leiminazaba adubu uraga masado penjarami. Ningthaw khombado machagi mataudu yengduna asumna haijai. Ichanupi leisnase leikidraba mama aduga yamna manai. Amukta unadriba sakming phauba khangnadriba nupising asiga kaya thuna naksinnakribano. Machagi matause hek ujaba phangda chatkidako. Ningthaw khombadu ngaihak machagi haraujaba matau ado yenglamlaga machanupi Rajkumarigi ka adudagi thoklakhi. Numit asidagi hauna naitom tarambi Rajkumari leisnado matasinga punna harauna konung manungda nungaina laiminakhi. Rajkumari leisnado konung manungda matasinga punna nungaina laiminarakpa matam kharagi matungni nongma Rajkumari leisnado mapabung ningthawna kauduna mapabung ningthawgi manakta chatkringai matam aduda matasing ado punna wari sanaduna leihawi. Ngaihak leiraba matung Rajkumari leisnado matasingi manakta laklami. Rajkumari leisnana matasingna leiriba ka adugi thongjil yausilakpa matam aduda mata amana leiriba nupising aduda asumna hairei. Itamayam, hayeng leibak asida pangthokadawriba kumai asidadi aikhoi mayam punna chattuna kumai adubu yaurusi. Mata amana amuk asumna khumlai. Itamayam, aikhoi ataibudi hayeng pangthokadawriba kumai ado soidana yauruni. Adubu aikhoigi ita Rajkumari leisnadi ining thawna chatpa yarakloidabanina itagi mamangdadi hayengi kumaigi warise hairagumsi. Mata amana amuk asumna hairei. Hoi ita, Rajkumari leisnadadi hairagumsi. Amuk hairuraga chatpasu phangloidabanina ita Rajkumari nungaitanabani. Aduna hairagumsi. Matasing adunadi makhoina sanariba wari ado Rajkumari leitre haiduna sanajaribani. Adubu Rajkumari leisnanadi loina tarami. Rajkumari leisnado karisu khangdaba saduna matasingi manakta changlaklami. Aduga hanagumna amuk makhoi matasingdo wari saduna nungaina leirami. Asumna matasingdo punna leiminaba aduda matam haukhiba khanghaude. Ahingi matamdani Rajkumari leisnado magi kada naitom mathanta magi phamungda ungduna leiri. Hayeng leibak asida pangthokadawriba kumai asi phawba
Ipa ningthौna macha aigi ifamda karisu khanghande. Konung manung asida setningbata set chaningbata cha tawduna phana nungaina leirabasu ita singumna ining tamna koiba langba asidi aigi laibakta phangjadre. Aisibu laibak asigi ningthaugi machanupi Rajkumari oina karigi poklamlibano khangde. Asi haiduna Rajkumari Leisnado marol thoktraba mitam adubu konduna tumnaba themjai. Adubu tumthabadi yaramde. Leisnado hiplambadagi phuk haugallaklaga magi ka aduda hangat handa chattuna leirami. Rajkumari Leisnado wakhal kaya ama khallaba matung asumna haijai. Hayeng pangthokadoriba kumai ase aisu itasingna setnaba achamba phijol ado setuna konungdagi kanasu khanghandana tumina thoktuna kumai adubu yaurage. Asumna haijaraba matung ngasai makhai ungduna leirambi Rajkumari Leisnado harauna maithongda momo nokjei aduga mitam adubu konduna tumthaki. Mathangi numitni Leisna amadi mata singdo ahau-ahauba kaya chaminaduna ayuki matam ado punna leminaramlaga nungdangi pangthokadawriba kumai ado yaurunaba nungthilgi matam aduda mayum-mayumda hanakhirami. Mata singna chatkraba matung Leisnado magi kada changlaktuna mata singna setnaba phijol achamba adugumba ama uthoktuna mana setnaba khalami. Adumna phijol ado khanduna leiringai matam aduda mapa ningthau khombado changlaklami. Asumna mapa ningthauna changlakpa aduda Leisnado khanglami. Ningthau khombana machanupi Rajkumari Leisnada asumna hairai. Isabu nathanta leiba asibu nungaitrabo. Rajkumari Leisnana khumlai. Ipa ningthau nacha nungaitaba karisu tawdeda ngasi khakta ithanta leigadabani hayengdi itasingdo amuk konungda lakadawribadudi aduni isa sidi karisu khaluganu hayeng natasinga amuk hanagumna pungadawrabadubo hoi ipa ningthau nacha nungaitaba karisu leiteda isasu karimta tawde hairabanina ipa thokhrage. Ichana nungaitragasu ipagi nakta hekla'u. Ningthau khombado asi hairamlaga thokre. Leisnadu mapa ningthau thokraba matung mana yenglamliba phijol adugi maraktagi ama laukthokduna setchillaga yengjarami aduga machinda asumna sonjai. Phijol ase aingonda yamna pakjare. Phijol asi setuna chatlabadi leiriba miyamna aise Rajkumari Leisnani haibadi sakhanglaroi. Asi haiduna momon noktuna phijol adubu yengduna leijai. Nungthilgi matam adu haukre. Numidangi matam yokshillaklami. Rajkumari Leisna mapabung ningthauga punna nungti numit khudingi matawgumna harau acha athak chaminarami. Saba thakpa loiraba matung tumlurage haiduna magi kada changlaklami. Rajkumari Leisnado magi kada changlaklaba matung mata singna setpa achamba phijol mana khankhiba ado setlami. Rajkumari Leisnado asumna haijai. Kumaisu hauramlani kanasu khanghandana konungdagi thokragi. Asi haiduna Rajkumari Leisnado konung aduda leiriba miyoi kana amata khanghalamdana tuminna konunggi wangmada thoklaklami. Leisnadu magi punsigi ahanba oina konunggi wangma adudagi thoklakpa aduda yamna nungaijarami. Khonglai thuna kumai tawriba adomda Rajkumari Leisnado chelaklami. Kumai mafam adu hek yobaga Leisna haraubana loire. Machildasu asumna haijari. Kayada phajakraba makhal kayagi tongan ba machu maingal asida yamlaba miyam asina harauna jagoi saduna nungaiba phongdokli. Rajkumari Leisnana asumna phajaba adubu yengduna leiringai matam aduda masak matau phajaba magi sahi longa oigadauba nupa ama changsillaktuna asumna hairaklami. Sakhenbi nangbu kanano
Nangumna fazabi nupi amata aigi punsida ukhidri. Aiga punna jagoi chaminase haibabu somna kari khanbibage. Rajkumari Laisna magi punsida amukta thokidriba masak matau fazaraba nupa amana jagoi saminasi hairakpa aduda Rajkumari Laisna su harau harau asumna khumlai. Sakhenba nangna aiga punna jagoi saminasi hairiba ado aisu yare. Sakhenbi nupi adugi paukhumdu tabada nupa adusu harauze. Nupa aduna amu asumna hairei. Lao maingana sida mayamna jagoi sariba sida ibanisu punna jagoi sarurasi. Asi haiduna makut tingthoklami. Laisna su magi makut ado sakhenba nupa adugi makut tingthokliba aduda pirami. Nupa aduna magi makut adubu paiduna miyamna jagoi sariba mafam aduda khut samduna punna changminarei. Rajkumari Laisna magi punsida ahanba oina sakhenba pakhang nupa amaga khut samnaduna punna jagoi saminari. Rajkumari Laisna aduki matik nungairami. Konung manungda phangdaba nungaiba kayasu konungi mapanda phanglami. Phanakuina nupa aduga punna jagoi saminaraklaba matung sakhenba pakhang nupa ado leimaida haithakirami. Nupa adugi matau adubu ubada Rajkumari Laisna do ingangakna yenglami. Kumai adubu yauramliba miyam adusu nupa aduna leimaida takiba aduda chensilaklami. Rajkumari Laisna asumna haije. Ai kumai mafam asida makha tana leithaba chumlaroi. Nupa asina karigumba khudong thiba tarabadi miyam asina aingonda tainaraklagani. Asi haiduna tanja yengduna kumai mafam adudagi konung tamna hankirami. Kumai mafam aduda miyai challaba ahal nupa amana miyam aduda asumna hairei. Nupa asidi mihul yaudre. Nupa asiga jagoi saminarambi nupi aduna nupa asibu hatlamba soidana oigani. Nupi ado kadaida leikre. Nupa amana amuk asumna laurei. Mayam pumnamak Thawai yaudraba nupa asiga punna jagoi saminakhiba nupi ado phangnaba amukta thisi. Ahal nupi amana amuk hairei. Nupi adugi masakto hana mamangda amukta ukhidri. Adubu nupi aduna setliba fijol adudi konungda ningthaugi thabak subi nupi singna setpa fijol duni. Kumai adubu yauramliba miyam aduna nupi ado thiba yaba thirami. Adubu thibadi phanglamdi. Nakal amaromdana Rajkumari Laisna do ngasai mana thoklakkiba aronba lambi adudagi kanasu khanghandana konung manungda changlaktuna magi kada changlaklaga mana setliba fijol ado hongdoklami. Rajkumari Laisna masa ado ipapa khatlami. Karino ngasi thokliba thaudok adubo harau harau jagoi saminarambadagi mathanta ikhang khanghaudana leimaida haithakriba adubo masadu lainaga leiba nupa oirazala. Asumna Rajkumari Laisna do magi mitmangda thokiba thaudoksing adugi matangda wakhal kaya amak khanduna leibana ahing aduma tumthaba yadana nonganba ngaiki. Mathangi numitni konungda leiba Rajkumarigi matasing ado konungda amuk laklami. Makhoi nupising aduna konung yorakpa matam aduda leibak adugi yamlaba miyam ama ningthauga wari sanaduna leirami. Praja nupa amana ningthau khombada asumna hairei. Iningthau ngarang numidangi kumai aduda leikhidraba nupa aduga punna jagoi saminaramliba nupi ado miyoi kananasu masak khangde amuktasu ukhidri. Adubu nupi aduna setliba fijol ado konungda leiriba nupising aduna setliba fijol aduni. Praja sing adugi maraktagi ahal nupi amana asumna hairei. Iningthau fijol adu atai praja singna setpa yaba fijol amatasu nate. Fijol adudi konung manungda leiribi nupising asitana setpa fijolni. Nupa adubu hatlamliba nupi ado konung manung asida leiba nupi amani. Maramaduna mihatpa nupi adubu iningthauna sibagi chairak pibi.
Prajasindugi wakatsing adu taraba matung Ningthau khombana konungda laiba machanupigi matasing aduda asumna hairaklami Nakhoigi maraktagi ngarang nupa amabu hatlamliba misak ado kanano hayu nasana nasagi naral yazaduna haujikmak aigi mangda thorau Konung manungda laibi Rajkumari Lesnagi matasing adusu makhoina tawkhiba natabanina makhoi nupisingdo amamamta asumna hairaklami Iningthau nanai ekhoidi chumna kumai adubu yaujabani nupa adugasu jagoi saminakhiba leite Nupising adugi wadu taraba matung ningthau khombana miyam ado tanaba asumna hairai miyam pumnamak tabiyu Nupising asisu makhoina tawkhiba leite haina masana haijare adubu miyamna chingnariba ado koknabagidamak konung manungda laibi nupising ase changyeng tawpham umang aduda haujikmak tharagani laibak aduda huran chenthi tawba phattaba miyoisingbu laigi oiba umang amada thaduna ahing ama lekhali karigumba miyoi aduna hingna halaklabadi misak ado mara leitaba miyoini karigumba misak aduna amuk hanna halakhidrabadi misak ado mara leire haina khangnai Ningthaugi wadu tabada praja miyam ado haraujarami ngasai makhai tuminna leijarambi Rajkumari Lesnado magi maramdagi mara leijadrabi matasing ado awaphamda tagadaure khanbada yamna nungaijaramde adubu mapa ningthaubu gijabana amadi mapa ningthaugi ijat mangani khanbana Rajkumari Lesnana mana tawbu oirabasu tuminna leisinki ningthauna haibagi matung inna nupising ado changyeng tawpham umang aduda thaduna ahing ama leihalami adubu mathangi numitta nupising ado karisu tawdana konungda halaklami nupising ado mara leitre khanglabana hanagumna konungda leihalami nongma Rajkumari Lesnado mapa ningthauga wari sanaduna leiri ningthau khombana asumna hairei Haujikti ichagi yum kai panbagi matamdo yaurakle Isana yum palaba matungdi satningba maphamda chatpada ipana athingba amata thamlaroi hayeng ase isagi nupa khanbagi thoram ado pangthoke khali isagi hainingba karile Rajkumari Lesna mapaning thaugi wadu tabada harauna asumna hairei ipaning thau Hayengi aigi punsi khongloi khanbagi thoram ado najasu yazari adum pangthokpiro mapa macha anido wari sanaba loireduna magi kada changnakhre numit ado haukhre mathangi numitni Rajkumari Lesnagi nupa khanbagi thoram aduda yaurunaba laibak adugi nupa pakhang mayam ama konungda laklami Rajkumari Lesnasu mapa ningthaugi nakalda phamduna leirami ningthau khombana asumna hairei aigi ichanupigi punsi khongloi khanba asida saruk yaba lakliba nakhoigi maraktagi aigi ichanupigi thamoibu pelhanba ngamba nupa aduda ichanupibu ningthau aina thajagani ningthau khombana asumna hek haibaga Nupa amana Rajkumari Lesnagi nakta changsilaktuna wa hanglai wa ngangi haiduna hek tawbaga nupa ado leimaida longna haithaki nupa adugi matawadu ubada miyam ado ingangakna yenglami ningthaugi manai amana asumna hairei iningthau nupa asidi sor honkidre thawai thakre manai adugi wadu tabada ningthau khomba amadi konung manung aduda leiriba miyam pumba ngaknarami adubu Rajkumari Lesnabu phangnaba thauram yawba lakliba pakhang nupasing adudi kibana kana amata Rajkumarigi nakta changu haiba yakhidre numit adugi thauram ado loisinkre konung manungda ningthau khomba Rajkumari Lesna amadi konungi amaiba aduga punna Rajkumari Lesnagi Sahi taret suba aduga mari lenyana konung manungda thokliba misi mina adugi matangda lai khurumduna thaunijari amaiba aduna ningthauda asumna hairei iningthau Rajkumari Lesna asi masagi
Sahi 18 sudringai matam aduda konunggi wangma landuna chatlurene iningthau. Kari haiba, ipu maiba, aigi icha Laisnabu konunggi wangma lana chatlure haiba. Nanai na pu aina haijariba wafam ase asengmani. Iningthau, laibak asigi kumai pangthokpa numit aduda Rajkumari Laisna konungdagi kanasu khangan uhanda tuminna chatuna kumai adubu yauruba aduna maram oiraga Rajkumarigi nakta naksilakpa tamba nupa adugi yaibi Thawaido mangkhibani. Tamba adugi Thawaina Rajkumari Laisnagi masada adumak tongduna laire. Maram asina Rajkumarigi nakta naksilakpa tamba pakhangsingbu Thawai aduna hatlibani. Amaiba adugi wadu tabada ningthau khomba machanupi Laisnada yenglai. Laisna matam kuina mana kanasu haida lotuna lairakpa wafamdo mapa ningthauna khanglaba duda pakhatjarami. Kapladuna asumna haijarai. Ipa ningthau nacha lanjari. Ita singna kumai yaubagi wari sanaba adubu tarubada aisu kumai adubu yaungning manduna kanasu khangandana yaurubani. Nachabu amukta ngakpiyu ipa ningthau. Machanupi Laisnana hairiba wasingdo taraba matung ningthau khombana kaplibi machanupibu themjinbiri. Ichalande lalibadi mapa mama oiba aikhoini. Ichana namagi puknungda naupuringai matamda aikhoina tauroidaba kaya tauki. Aduna namasu taibangpal thadoktuna chatkre. Ichasu matik mayai kanna poklaki. Aikhoigi asoiba aduna ngasi ichana awaba ase nanglibani. Ningthau khombadu amaiba aduda asumna hairei. Ipu amaiba, icha Laisnada tongliba Thawai asibu ichagi mafamda amuk hanna yetanaba kari tauba yabage haibado takpiyu. Amaiba aduna asumna kumlai. Iningthau Rajkumari Laisnada tongliba Thawai ase Rajkumarigi masadagi khaidokpa yararoi. Thawai asiga Rajkumari Laisnaga punsi leipun sembana khudingmaki afaba oigani. Ningthau khombado munna ngaihak wakhal khallaba matung asumna hairei. Ipu khudingmaki yaiphanabagi-damak ichagi hakchangda tongliba Thawai asiga ichanupi Laisnaga punsi leipul semlagani. Rajkumari Laisnasu mapa ningthauna hairiba aduna khudingmaki yaifaba oiragani khanduna Thawai aduga punsi leipun semba ado masana yarami. Numit adumaktada Rajkumari Laisna amadi Thawai nupa aduga punsi leipun semlami. Matam kharagi matungda laibak ado nongma nongmagi nungai yaifaba Saba thakpa wataba laibak ama oiduna nungaina pankirami.